Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni rá tiqkvt tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 15 tut 18 ciq kèní 21 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Rvgaqí namaq svng mèshèngongnøng kvt nø namaq svng shini mèshèngong dvgvp ngà svng shèngong we svng èshánøng. Namaq nø rvgaqò èínøng pà í nìnø rvgaq nø angò rì svng shóngshì døni namaq svng gø èshòngnøng ni we íe. Inìgø namaq nø rvgaqò rì mèínøng ngàí namaq svng rvgaq kèní rvcv̀ng bǿshà rvt rvgaqí namaq svng shèngongnøng we íe. Vshuq nø angkàng mvdv̀m té ring we mø̀í wvng namaq svng ngàí vl bǿshà kà svng mèzøngnøng. Angmaqí ngà svng dv́ng nàrengnøng nø namaq svng gø nàreyvtnønge. Angmaqí ngà kà svng cà nò ni nø namaq kà svng gø cv̀n lú ngòe. Inìgø ngà svng dèzv́l dakngà pè svng angmaqí mvsháò rvt ngà bø̀ng rvtnø yadv́ng pv̀n shvngbe angmaqí namaq svng èwàvtnønge. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.